Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu di Hita Salutna, Andorang Sotabuka, Parminggion Sadarion, Martang yang Nahoho Mahita di Bagasan Rohatabe.
Amin. Kuria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan di akan naumondi. Mingguon pasunggulhon tu hita memento mori. Lapatanna ingot hari hama matem. Mulut adok hamatean. Dang nalau patubu biar ni rohata. Alai paingoton. Namarujung do muse ngoluta. Ikon masa do hamateani. Salpu do hita siang hasianganon. Asa marhite sunggul-sungguli dipangot ita. Asa marsitutu mamaket tiki na jopok na pinasahat ni debata tu hita. Tu ulaon hasitongan, tu ulaon na manghorhon na denggan tu ngoluta dohot tu humaliatta. Upasahat hami matabe, selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Selamat hari Minggu manang dihamu. Puji marebata na mangarmoti jaga na mangundihon huriana. Bui sahat ujung tahun parhuriaon. Martiki do ngoluta di hasianganon. Jala hatop do laho salpu. Alai dipatakas topik Minggu sadarion do hita. Di ujung nasogot masa do panguhumon na parpudi. Di titikina dangadong na buni sian adopani debata. Patar do sude maralus masude aka pambayanin jolma. Alai dia kana porsea ari parpudi dang ari hatahuton. Alai ari hamonangan. Alai di ari do digohi debata baga-baga hulaun tu aka na porsea di Yesus Kristus. Mauliate ma di debata nang pamonang hita marhite-hite tu hata Yesus Kristus. Atau mbongot mahita tu parsauran nabadia lau mamuji dohot pasangapon tu hata ro mahita marsomba tu jolona marende mahita. Susah
Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi barbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai. Alai nahot do hatani Tuhani diro saleleng-lelengna. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tumpal hangoluan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan yang akan namate dohot akan namangolu, odo nampuna hami manang mangolu, manang mate pe hami, nampe mardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang hahubiari hami be hamatean, ai hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ai hodo Tuhan nami nang humopop hami, jala hodo nampuna hami, roh hami noain tuho mangido, sahat tuho ma tondim nami, dohot daging nami, asa diho hami manang namangolu manang namatepe, sai tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pangkokopmi, asa sahat hami tuhangoluan nasora sudah. Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata di mengita sadarion iman arsurat di 2 Tesalonik bindu 2 ayat 15 sadro di ayat 17. Atong ale akadongan ot mahamu jonjong jala marsetio hamu tu akapoda nahu ajaron hami tu hamu marhite sian hatanat arsurat pe apala tu hatta Yesus Kristus dohot debata amata namang kaholongi hita jala mangalehon apul-apul nasian mian totong dohot makiromon na denggan sian asini rohai ibana mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan ima saat na rap mangidu gogo mahita tu debata mangulana hombar tu patik nai ale Tuhan debata saya. Oh
Tatopo ima dosata tuadopani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami parasiroha nasumuru, napungudo hami di jolom martangiang Tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon hasini roham na godang ido. Reasi maroham mida sandok bagosmu. Sai sesama dosa nami saluhutna. Nunga di pamonang ho hami marhite Yesus Kristus. Nau manaluhon hamatiani, gabe partohap hami di ngolu na manotong. Jala marsiohot totong di ulau ni Tuhani. Alai sipata dohami madabu tu pandelean. Jupa masa hasusaan manang parukilon Tuhami. Dang marsiohot behami mangulahun lomo ni roham. Alai lomo ni rohan nami ma huulaun hami. Asi maroham ale Tuhan, lehon marohana marsihohot di hami, mangulahon romo ni roham. Sai sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Kumopop hita gabe dosa do ibana nasa tumanda dosa di bain debata. Asa gabe hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na diginjang. Hatani debata turpuk di hari mingguon imana tersurat di sepanya bindu sada ayat sada sahatro di ayat itu. Tajahama marsikap soring. Onma hatani Jahoba naro tusi sespania anak nisi kusi ima anak nisi Gedalia ima anak nisi Amaria ima anak nisi Hiskia wujudi aka arini si Josia anak misi Amon raja sian Juda. Kasih ponoku masaluhut sian sisi kanoon nina
Tuhan Jehovah. Rasiponokuma jolma dohot pinahan. Rasiponokuma bidong akana martonga-tonga langit dohot deke akana di bagasan laut. Aka jolma parjahat rap dohot sibahin gasip. Auma tongon maniopon aka jolmai sian sisik ni tanoon. Ninna Jehovah. Tolku matamaku tu atas ni juga dohot tu atas ni saluhut pangisi ni Yerusalem. Jala siapa moku sian ingana non pasi ni taa. Kuani aka pangunding rap dohot aka maling. Rodi halak akan namar somba tu parangan di langit, di atas ni aka tarup akan namar singgang. Uhud marmangmang tu Jehovah, uhud marmangmang tu Malkom. Dohot akan namar balik sian Jehovah, akan naso mangalui Jehovah. Jaladang marpakununan ibana. Oho mahamu maradopon Tuhan Jehovah. Ai jono nama ari ni Jehovah. Ai nunga dipadiri Jehovah sada pelean si patongan. Nunga diparbadiai halak na pinoin nai. Ima sahatna. Martua ma aka tu mangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Taha tindakon maha porsetai, songon nahina tindakon na dong atas ha porseon di sandok portobion, rap maita mandok. Au porsea di bata Jehovah, hidu ama pargogo na hasutu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anani di bata Jehovah na sasadai, imana tinumbuhan si Maria, naga begabian si Anton di porbadia. Andorang suha bubuhan. Ido tu hatta atu mau na bernit di panguhum na silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu buana toru dom tanum. Na mangulu diari patuluhon. Na manai tu surgo lau hundu di siamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na sutu dosani. Isi ma ibana pai mamula sogo tu tanawan. Mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adang sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen nabadia, doa hasihani dosa, doa dihatai namando, mulak mangulu so doa namate, doa dihanguluan nasora sudah.
Rapta Bigema Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 27 November 2025. Minggu ujung tahun Parhuriaon, Minggu Sadarion 27 November 2025, Ima Minggu ujung tahun Parhuriaon, Dohot Perningotan Diakana Moding. Disude permingguan jahon doa kaguar-guar naumoding di setahun Parhuriaon, siang tanggal 24 November 2024, satu tanggal 27 November 2025. Minggu 27 November 2025, Ima Minggu ujung tahun Parhuriaon, jala masuk mahita tu Minggu Advent. Hobar tu si sudah kegiatan kategorial dohot punguan-punguan mat sohot ma satu bulan Februari 2026. Rapot program dohot anggaran tahun 2026. Hombar tu penyusunan program dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2026. Patu potama pengarahan penyusunan program dohot anggaran Sian Pandita Resort di hari Senin 24 November 2026 masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pandita, Sekretaris, Bendahara, Parhaladu Parartaun, Dewan Dohot Ketua-Ketua Seksi asa mandohoti rapoti. Jadwal perayaan Natal 2025, Dohot Tahun Baru 2026, HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal Dohot Tahun Baru, Boima di Jaha di Harutas Dikting, manang di web HKBP Rawamangun. Kalender HKBP Rawamangun. Panitia Natal Dohot Tahun Baru 2026 HKBP Rawamangun, patupa kalender tahun 2026 HKBP Rawamangun, argana 100.000 per eksemplar. Gadi sotama kalender tahun turuwas ni Huriata mulai sadarion Minggu 27 November 2025 di stand pinatupa panitia di Joloni Lukas. Pemesanan kalender boido dipesan sian sintua wikta B. Hasil ni penjualan kalenderon ima lau mangrupi biaya Natal 2025, Dota Baru 2026. Sude maruas ni Huriata manuhor kalender tahun. Natal Diakoni HKBP Rawamangun. Natal Diakoni ina amana mabalu dohot anak nasopot somarama sopot somarina HKBP Rawamangun di Patupa di hari Rabu 10 Desember 2025 masuk pukul 10 WIB. Hombartusi Pinangido Ganum Wik asa mangaleon dua halak utusan lahu marliturgi di Natali ima ina manang ama namba balu. Si palas roha Natal di Pasatma di pesta Natali. Tusude situa wik asa berkoordinasi dot seksi diakoni sosial taringot data ama ina namba balu dot akana anak tanah sopot somarama sopot somarina. Latihan liturgi di Patupa Ganum hari Senin pukul sada arian di gereja. Jadwal latihanna ima tanggal 10, tanggal 10 pitu, tanggal 24 November 2025 masuk pukul 10 tolu. Jala gladi bersih tanggal 1 Desember 2025 masuk pukul 10 tolu di gereja. Pilihan tahun 2025. Hombar tu pelaksanaan program Dohot Rawamangun manang ditransfer tu rekening Huria Jalaboy do di Pasat melalui Sintua Wikta. Rekapitulasi pilihan tahun 2025 Boima di Jaha di Harotas Dikting. Program Dohot anggaran HKBP Rawamangun Boy Merdalan do dengan ala partisipasi Dohot dukungan sian sude ruas Niru Huriata. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nunga Merdalan do dengan Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa di hari Selasa 10 November 2025 jala tona ni Sinode Boima Tajaha di web HKBP Rawamangun. Pilihan dot aka udut ni buah-buah Tajahama di Harutas Sisting nang pinarade ni Huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dot ulaun aka si Patupota ben sangap di Guarna. Songoni mat
tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Huriani Tuhata, nuaing sahat mahita, tu parningotan niaka nong moding, sian tonga-tonga ni huriata sataon par huriaun, imasian Minggu 24 November 2024, sahat tu Minggu 23 November 2025, merede mahita nasa jolma ikon mate. Didok Apostel Paulus di suratna tu ruas Tesalonika, naing matakas botoonmu, alea kadongan, taringot tuaka namoding, asaunang marsak hamu, songon akan naleban, naso marpakirimon, ay moloporsia hita, nang mate Jesus dohot hehe, sadok to gihono ni debatado, rap dohot Jesus nang akka na moding marhite-hite ibana. Porsia situtu dohami, hehe do muse akana porsia sian hamatean. Jalarap dohami sogot, dohot Yesus Kristus diharorona dua haliun. Tatokin do parsirangani, adong do tikina muse pajumpang tusude tak. Jalamanokong do persaorani, nuhehe sian hamateani. Tatangihon mana tersurat di konfesi HKBP, taringot tu parningotan ni namoding. Taha porsiai jala taha tidak kondo, apedo tu jolma mate sahali, dungi uhumi, namaradian nama ibana sian ulaonna, jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu, dohot namate, asa ia tabahen pe parningot, namarningot ajal tasadiri dohita disi, dohot pahoton pakirimota, dihadodomu ni, akka na porsea tu debata, dohot pahoton rohata doi, dingulu parukilonon, marhite podaon, taalo jala tatulak do, poda hasi pelebeguon namadok, adong do pardomuan ni toddi nang mate dohot jolma na mangulu. Atong tabigima guar-guar ni ruas ni huriata na moding di bagasan na sa taonon. On magoar ni namoding di huriata sa taon parhuriaonon ima na parjulo. Ertamin boru situngkir. Sahalak ina moding tanggal 24 November 2024 umur 65 tahun hinabaluhon ni amata Kardi Pasaribu uwik utan kayu manis. 2. Rinata Boru Simangunsong. Sahalak ina
Moding tanggal 27 November 2024, umur 70 tahun, tinading ni Amata Taruli Lubis Nahinan, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Napatuluhon Est Mina Boru Gultum, sahalak ina moding tanggal 28 November 2024, umur 70 tahun, tinading ni Amata Padita Antonius Simajutak Nahinan, Wik Kayu Jati, Sunan Giri. Napao Paton Belsasar SN Siagian, sahalak ama moding tanggal 14 Desember 2024, umur 96 tahun, tinading ni Inata Riauli Boru Tabunan Nahinan, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. Napalimahon Situa Romauli Boru Sialagan, sahalak ina moding tanggal 17 Desember 2024, umur 72 tahun, tinading ni Amata Waster Sinaga Nahinan, Wik Kelapa Gading. Onom Tionar Boru Sijabat, sahalak ina moding tanggal 20 Desember 2024, umur 70 tahun, tinading ni Amata Situa Ahanenggolan Nahinan, Wik Pisangan Gading Raya. Pitu Helmi Boru Purba, sahalak ina moding tanggal 30 Desember 2024, umur 74 tahun, tinading ni Amata Pangihutan Batubara Nahinan, Wik Kampung Pertanian. Walu Donald Huta Barat, sahalak ama moding tanggal 1 Januari 2025, umur 91 tahun, hinabaluhon ni Inata Pelita Borusi Matupang, Wik Cipinang. Sia Wilson Marpaung, sahalak ama moding tanggal 4 Januari 2025, umur 58 tahun, hinabaluhon ni Inata Situa Melpa Borusia Haan, Wik Balap Sepeda. 10 Martua Togatorop, sahalak ama moding tanggal 5 Januari 2025, umur 75 tahun, hinabaluhon ni Inatara Sri Rahayu Borusianturi, Wik Utan Kayu Kayu Manis. 10 Sada Adrianus B. Sitompul, sahalak doli-doli moding tanggal 8 Januari 2025, umur 97 tahun, anak ni Amata Pulnahinan, tubuh ni Inata Emboru Huta Galung Nahinan, Wik Rawa Mangun Opat. 12 Hendrik Parsaulian Siregar, sahalak ama moding tanggal 10 Januari 2025, umur 50 tahun, hinabaluhon ni Inata Yanti Rosdiana Borusiahaan, Wek Penggilingan. 10 Tolu Ratna Boru Panggabean, sahalak ina moding tanggal 17 Januari 2025, umur 10 tahun, hinabaluhon ni Amata Immanuel Pardamian Antonius Yahaan, Sian Wik Kayu Putih, Kapling Polri. 10 Opat Somutul Marwasas 7 Revan Siah Asnawati Boru Huta Barat, sahalak namar baju moding tanggal 27 Februari 2025, umur 10 tahun, boru ni Amata M Huta Barat Nahinan, tubuh ni Inata Serpis Boru Simajutak, Wik Rawasari Cempaka Putih. 10 Onom
Hari Saud Parasian Panjaitan. Sahalak ama. Moding tanggal 27 Februari 2025. Umur 50 tahun. Hina baluhon ni inata. Rosyan naboru siagian. Wik duren sawit. 17. Wesley H. Marpaung. Sahalak ama. Moding tanggal 20 Februari 2025, umur 74 tahun, hina baluhon ni inata, Marintan Boru Sirait, Wik Rawasari, Cempaka Putih. 10. Alis Flora Boru Panggabean, sahalak nabar baju, moding tanggal 4 Maret 2025, umur 72 tahun, boru niamata, we Panggabean nahinan, tubuh ni inata, o boru sigalingging nahinan, wik Kampung Ambon. 10 sia, Berliana Boru Simanjuntak, sahalak ina, moding tanggal 5 Maret 2025, umur 72 tahun, tinading ni amata sondang hutagaul nahinan, wik utan kayu manis. 20. Slomina Boru Raja Gukuk, sahalak ina, moding tanggal 10 Maret 2025, umur 73 tahun, tinading ni amata o Berlin Huta Barat nahinan, sian wik Cipinang. 20 sada, Norma Boru Simbolon, sahalak ina, moding tanggal 5 April 2025, umur 80 tahun, tinading ni amata Henry Sitompul nahinan, wik Pulau Mas, Kampung Baru. 22. Berliana Ketti Boru Dolok Saribu, sahalak ina, moding tanggal 10 April 2025, umur 50 tahun, hina baluhon ni amata Mangasa Situmorang, wik Penggilingan. 20. Manajer Parningotan Tampunan, sahalak doli-doli, moding tanggal 20 April 2025, umur 57 tahun, anak niamata mangatar tabunan, tubuh ni inata Jojor Boru Sianturi nahinan, wik Kampung Ambon. 24. Timbo C. Panjaitan, sahalak ama, moding tanggal 22 April 2025, umur 80 tahun, hina baluhon ni inata Nancy Boru Siregar, sianwik Cipinang. 25. Alfred Siahaan, sahalak ama, moding tanggal 27 April 2025, umur 73 tahun, tinading ni inata Rosdiana Boru Simatupang nahinan, wik Kayu Putih, Kapling Polri. 26. Mula Gultum, sahalak ama, moding tanggal 5 Mei 2025, umur 73 tahun, hina baluhon ni inata Nurhaida Boru Arwan, wik Kayu Jati, Sunan Giri. 27. Damaria Boru Hasibuan, sahalak ina, moding tanggal 30 Mei 2025, umur 87 tahun, tinading ni amata MD Siregar nahinan, wik Cipinang. 28. Manalsal HM Siahaan, sahalak ama, moding tanggal 30 Mei 2025, umur 84 tahun, hina baluhon di inata Lukeria Junior Boru Hutagaol, wik Cipinang. 20 sia, Tinur Lina Boru Sianipar, sahalak ina, moding tanggal 30 Mei 2025, umur 75 tahun, tinading niamata Jamestigor Hamonangan Pardede nahinan, wik Rawasari, Cempaka Putih. 30. Situa Las Maria Boru Sirait, sahalak ina,
modding tanggal 6 Juni 2025 umur 63 tahun tinading ni amata situa Markus Bonar Parulian Raja Guguk Nahinan wik utan kayu manis. 30 sada Baster Manurung sahalak ama modding tanggal 26 Juni 2025 umur 73 tahun hinabaluhon ni inata lumongga boru aruan wik kapung Abon. 32 Tiomana Cahaya boru Tampu Bolon sahalak ina modding tanggal 27 Juni 2025 umur 75 tahun tinading ni amata situa Robert Mian Sirait Nahinan wik Pulau Asam. 33 Johnson Utama Parapat sahalak ama modding tanggal 4 Juli 2025 umur 74 tahun hinabaluhon ni inata Lucy Rosita Borusi Matupang sian wik Pulau Mas Kampung Baru. 34 Mailan Boru Hasibuan sahalak ina modding tanggal 4 Juli 2025 umur 45 tahun hinabaluhon ni amata Marpan Raja Gunggilingan. 35 Pardison Manihuruk sahalak ama tanggal modding tanggal 26 Juli 2025 umur 52 tahun hinabaluhon ni inata Sarmauli Boru Silaban wik kayu putih kapling Polri. 36 Bramos SH Tambunan sahalak doli-doli modding tanggal 6 Agustus 2025 umur 45 tahun anak niamata S Tambunan Nahinan tubuh ni inata Rosiana Borusi Tanggang wik Pulau Asem. 37 Robert Tardas Parulian Sinaga sahalak ama modding tanggal 10 Agustus 2025 umur 56 tahun tinading ni inata Nurmawati Boru Hutasoit Nahinan wik Kayu Jati Sunan Giri. 38 Baginda Sianipar sahalak ama modding tanggal 12 Agustus 2025 umur 76 tahun tinading ni amata situa Emi Boru Matodang Nahinan wik Cipinang. 30 Ronald Sihoping sahalak ama modding tanggal 25 Agustus 2025 umur 51 tahun hinabaluhon ni inata Junita Borusi Tepu sian wik Duren Sawit. 40 Ranto Hasudungan Pardede sahalak doli-doli modding tanggal 2 September 2025 umur 55 tahun anak niamata M Pardede Nahinan tubuh ni inata M Boru Pacaitan Nahinan wik Kayu Jati Sunan Giri. 41 Irwan Suhunan Simajutak sahalak ama modding tanggal 10 September 2025 umur 58 tahun hinabaluhon ni inata Riris Boru Siahaan wik Rawamangun Opat. 42 Situa Suryati Maria S Rita Boru Napitupulu sahalak ina modding tanggal 20 September 2025 umur 55 tahun hinabaluhon ni amata James Arifin Sianipar sian wik Kayu Putih kapling Polri. 43 Evangelis Murtinah Nuraini Boru Saragi sahalak ina modding tanggal 24 September 2025 umur 84 tahun tinading ni amata Padita Walder S Hasugian Nahinan
wik utan kayu manis. 44 Mariati boru sahalak doli-doli. Modding tanggal 27 September 2025, umur 62 tahun, anak ni amata F. Sitompul, tubuh ni inata M. Boru huta galung nahinan, Rawamangun 46 Situa Washington mangiring butar-butar, sahalak ama. Modding tanggal 3 Oktober 2025, umur 88 tahun, hinabaluhon ni inata PM Boru Tapu Bolon, wik Rawamangun Tulu. 46 Dahlia Boru Pardede, sahalak ina. Modding tanggal 10 Oktober 2025, umur 65 tahun, hinabaluhon ni amata Hodin Tambunan, Kampung Ambon, wik Kampung Ambon. 48 Rospi Sertiana Boru Sianturi, sahalak ina. Modding tanggal 10 Oktober 2025, umur 74 tahun, hinabaluhon ni amata tupak hatorangan panggabean, wik Rawamangun 46 Meirani Boru Silain, sahalak namar baju. Modding tanggal 25 Oktober 2025, umur 63 tahun, boru ni amata M. Silain nahinan, tubuh ni inata R. Boru Sima Jutak nahinan, wik Rawamangun Tulu. 50 Elprida Boru Sinaga, sahalak ina. Modding tanggal 25 Oktober 2025, umur 73 tahun, tinading ni amata Paris Sima Jutak, wik Pisangan Gading Raya. 50 sada Hestorida Boru Simanungkalit, sahalak ina. Modding tanggal 27 Oktober 2025, umur 80 tahun, tinading ni amata Gustav Adolf Silaban nahinan, wik Cipinang. 52 Roni Tua Boru Siahaan, sahalak ina. Modding tanggal 20 Oktober 2025, umur 70 tahun, tinading ni amata Sabam MP Marpaung nahinan, wik utan kayu manis. 53 Holmes Hermanto Tanjung, sahalak ama. Modding tanggal 15 November 2025, umur 45 tahun, hinabaluhon ni inata Helen Abrinaria Boru Simanjuntak, Sian Duren Sawit. Sude pungu ama 22 halak, ina 22 halak, doli-doli, onom halak, namar baju 3 halak, pungu masuding ruas ni huriata HKBP Rawamangun, nasatao bolonon ima 53 halak. Nung atabigi guar-guar niya kanong modding, manipas sa taon parhuriaon, atong tamado ingotota akapabahenan na sida na dinggani, tagan dinguluna, bahen sorminan na arga dihita, laos tapangido magugo siyan tuhatay, asala margugo hita mangulahon hatana, saliling manguluhita, asa unang marisuang sabing, iki na pinasahat ni debata tuhita, molo diudut ibana do pehosata, sahat rodi tikion, atong martangiyang mahita di bagasan rohat tabe, laos jongjong mahita di inganata.
dehon ma buku ede 347 ayat 1 dohot ayat 2. Sai masih baik dan lumpur siai, lungsahan bila karena Tuhan sudah Atong tapuji madebata ala diparade di hita inganan nasonang na udul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon inganan na hot rodi saleleng nileleng na ala nii totong mahita marhaposan di Tuhan Yesus Kristus uhud makanguluhon hatana na madok au do haheheon dohot hanguluan na mangulu do na porsea diaw nang pemate ibana jalaganup na mangulu jala na porsea diaw na sotupa mate ibana sa leleng na. Amin. Hudul mahamu. Tapasada marohata martangiang mahita. Jehovah debata nami nahutadahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mauliate do di pasahat rohanami tuadopanmu nasun badiai. Takas do Tuhan hupakilalaho kami. Pangiring-iringmu di ngulu nami. Disarihoko do akan narikot dihami. Dileoko do Tuhan pasu-pasumi dohot basa-basami Tuhami. Soala ni haburjon nami. Soala ni pabainan nami. Urajumi hami gok dosa dohami Tuhan dohot hagaleon. Alay parholong doho. Hodo Tuhan na makaholongi hami. Ubay na boy hujalo hami sa luhu na paso-pasumi. Asi maroham tuhami. Si hol si tutudo rohanami pajupang rap dohoto dia kapardalanan ning ulu nami. Ro matutu hami sian ganuk bagas nami. Tu bagas joroon, tu bagas mon. Laho pasahato diri nami tu adopanmu. Asahoma Tuhan na madongani ngulu nami. Naradido hami Tuhan tuturammu. Ajarammu hami di akapardalanan ni ngulu nami muse. Tarlumobi manipat sa minggon. Apeho matanganmu nasun laboki mamasu-masu hami. Asa marhahi pasok kami tutu. Madalani ari-ari ning ulu nami. Di parsauran nami di parmingguan di bagasa sadarion. Homa na majongjongi roha do pikiran nami. Dinau kwe deho kami aka ede puji-pujian.
Dinau kutangiho kami akka tikting na masa di tonga-tonga ni huriam. Tarlumobi may Tuhan. Dinau kutangiho kami. Akka goar-goar ni dongan nami na modding di bagasan sa taon bolon parhuriaw ni. Dihapor siya'y rohanami do tutuwali Tuhan. Hodo na majo sude akadongan nami godang na 53 halak. Hodo na makalomohon haroro na sida. Dia ka umur ramaragam-ragami. Adong dope na poso. Tumatangis do keluarga na. Maras dorohana Tuhan. Alay narodo hami saluhu na tuado pamu. Mangelek-elek ko. Apuli jala pargogoy masaluhu na. Keluarga ni dongan nami. Na tinadikon ni dongan nami. Asa margogo na sida tarapul na sida. Dihapor siya'y hami do Tuhan, narap dohot hodo na sida, paima, harorom, padua halihon. Asasian parbadaani, asasian kuburani, asasian tanoman na sida saunari. Paheheomu na sida, tuhanguluan na manoktongi. Pasabam marohani akka keluarga ni dongan nami Laho mga radoti akka ngolu na denggan. Ngolu na marhaposat tuho. Tong do Tuhan dihaholongi ho. Saluhu na akka naong modingi. Songon pagkaholongim dihami. Ay mangulu manang mate pehami. Dihodo hami Tuhan. Saleleng mangulu hami. Ajari hami. Makanguluhon hatami. Mangulahon akalomo ni roham. Asahu paradi hami. Ditikina. Tongdo ikko jowomu hami. Sada-sada tuado pamu. Atong luas mahami Tuhan. Saleleng mangulu do pehami. Boy hami masih pulan. Boy hami masih haholongan. Mangulahon akalomo ni roham. Itonga-tonga ni ngulu nami. Itonga-tonga ni parkarejuan nami. Tarlumobi may ditonga-tonga ni huriam. Tuha satokin nari. Tangihonon nami mahatam. Barita nauli. Nagabi apul-apul dihami. Jala pangaradio dihami. Laho. Pai may mahoko. Pai may mahon harorom na argay. Pasabam marohan nami. Lehon pangatusion na takas dihami. Asa margogo hami Tuhan. Laho mangula akan nadenggan. Itonga-tonga ningulu nami ondope. Tuhan perdosa na gudang dohami. Jumulo mau rasi dosa nami na gudangi. Asalam tamahami Tuhan. Habauran ni paso-pasom. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Mangido hami tuho. Tangiho mapangidoan namion. Amen. Susi,
dameni dewata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion, barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion, imana nienet sian buku pangukapon 20, mamuka sian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 15, songonomma didok disi, takasma tapaihud-ihud. Dungi huidama sadaha bangsa nabalga nabotar, dohot na hudul di atasna, nama porus dotano dohot laut langit maradopon bohina, swadongbe jupang inganan nasida. Dungi huidama akanong matei, akan met-met nang akan nabalga, jong-jong di jolo ni habangsay, jadi diukap ma akabuku, dungi diukap ma sada buku na asing, ima buku hanguluan, gabe diuhumi ma akan namatei, marguru tunatar surat di bagasan akabukui, hobar tunaniula nasidabe. Dungi dilehon lautima akan namate di sini. Dilehon nang hamatean dohot banua toruima akan namate na tiniupna. Gabe diuhumi ma ganup marguru tunaniula nabe. Dungi didabu ma hamatean dohot banua toru tu bagasan laut api, ima hamatean napaduahon laut api doi, manangise nasojupang tarsurat di buku hanguluani, ima didabu tu bagasan api, ido sahatne turpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion, songonang tatangihon jala taboto amang dohot inang, omma minggu naparpudi, manang ujung tahun parhuriaon, di tonga-tonga ni huriata di bagasan sataonon. Laos di patupa huriata do, di ujung tahun parhurianon, ima parningotan niak kadongata nang parjolo modding, nang parjolo madapoton Tuhata. Asa marhite-hitei amang dohot inang, marhite parningotan nina moddingi paingoton hita doi, na marujung do saluhut ngolu ni jolma di portibion, dangadong nahot dison, holan pamolusan sabindo portibion, laho mangyahi sabulon ni todita, ima hangoluan hasonangan saleleng ni leleng nai. Alanido amang dohot inang, molo di patupa huriat tape parningotan ni akka namodding dada pribadi ni namoddingi nanaeng ingototta nagabiboy patubu ima nakanin habot ni roha muse alaya hadonaeng dohonon na amang dohot inang marhite parningotan ni akka namodding paingoton hita pe sahat domuse tu hamateani memento mori ingot ari hamamatem.
karena kematian adalah sebuah kepastian. Suka atau tidak suka, lambat atau cepat, kematian itu pasti datang menghampiri setiap manusia. Alanido amang dohot inang laos di pasunggulhon dotu hita marhite parningotan ya kanamoding sadarion. Asa totong dungo mangarade dirita sotaboto adigan pajuon ni Tuhane. Sotaboto ahana masa satokin nari dung mula kita sian bagas joro ni debata. Alay di paingot dohita amang dohot inang marhite ima minggu parningotan niya kanamoding asa radehita mangadupi manang sadihari i masa tuhita. Jala di paingot do tuhita marhite hata ni debata di bagasan sadarion dung sidung ngoluta sian tonga-tonga ni portibion. Sesungguhnya ada hari penghakiman, adong do ari parpudi, adong do ari paruhuman. Jala ido nataida di bagasan turpukon di judul ni bibil tai di baendo di perikopi uhum parpudi. Ima taringot panguhumon parpudi tuakka naung modingi tu sudi colma diari parpudi di haroro ni Yesus padua halion. Los ido natahati dakon amang dohot inang di hata hapor syautai naroma muse Yesus tutonga-tonga ni portibion manguhumi akana mangolu dohot namate. Tahati dakon de setiap hari Minggu. Jala di bagasan turpukon naking di gombar hondo, Yesus do na manguluhon paruhumani hudul di atas ni sadaha bangsa namotar jala nabalga situtu. Ido didok naking di ayat 10 sadai. Habangsa nabalga jala nabotar ima patuduhon hamuliaon habadiaon dohot habalgaon ni debata na marhuaso di saluhut. Yesus akan hadir sebagai hakim yang adil, menghakimi seadil-adilnya. Hobar tu parulaon ni colmai. Dan kita akan mempertanggungjawabkan setiap perbuatan kita di hadapan Tuhan. Jala ido napaduahon taida marhite turus pukon sude akana modingi jongjong mangadopi paruhumani. Ido ban naridot naking di siamang do inang dungi huida ma akanaung matei akana metmek nang akana balga jongjong di jolo ni habangsay. Ido didok dia 12 anak king. Namarlapatan doi dangadong nasodohot diari paruhumani. Namet-met nang nabalga. Dakdanak namagudang sahatu nama tua. Parhuaso dohot akka nagugu, akka namora, akka halak na tarbarita. Songoni akka napogos namet-met. Di tonga-tonga ni portibion sudido parsidohot diari paruhumani. Dangadong manangise penalias yani manang nahola sadari pe umurna, manang nahola sajompe sadetik pe umurna, sahatu nasari matua saur matua songonani dok ni halak bataki. Tidak memandang umur, dia harus berdiri jongjong menghadapi ari paruhumani. Jalataida di siamang dohot inang paruhuman ni debata dang si ida bohi
marasing dosian nani ida ni halak Kristen ditiki si Yohanes, ditiki pangukapon naroti si Yohanes jalanang namasa di partikyata sinuaeng dinagodang akan nasangap jala parhuaso maluas yang jeratan hukum jala tadok amang dohot inang uhum si ida bohi alay marhite turpukon nakanin dipaingot do tuhita amang dohot inang sudedo hitai konjong-jong di paruhumani. Bahkan didok di bagasan turpuki naking songoni nang akan namate di bagasan lung di laut nama cebagas nasoha jupang bakena dohot diju asa masuk tu paruhuman na parpudi. Buhadu parjadi ni inang padita ay madabu di bagasan laut do, madabu pesawat na, madabu karam kapal na, madabu nasida tu bagasan ay kidang tarida bakena dialang deke. Buhado parjadi ni hehe musenasida hape deke mangalang daging na deke muse di pangancolma sarupa do yamang dohot inang songon hita sa tabi ng modding ditanom do tutano nasutaida do amang do inang gilok-gilok do mangaton daging tay sape habis songonido na mangihuton ima kremasi pembakaran boy do dihuriat tahak ABP kremasi boy taida di RPP yamang do inang api do na mabakar manutung menghanguskan menghabiskan pamatang tahun. Jala tinggal di Portibiodo daging ta yang fana ini, yang tidak kekal ini, dan bukan ini yang dibangkitkan kembali nantinya. Bukan daging kita yang sekarang ini, tubuh kita yang sekarang ini dibangkitkan pada hari kebangkitan itu. Alai daging nai baru, nama notong yang kekal, salileng ni leleng na. Aladang tartean naulo busukon hanguluan sa leleng nilileng nay ido didok di Sadakorin 15 ikon daging na manotongi do manean ngolu na manotongi asa di pauba do amang dohot inang daging taon naking ido didok akan namati di bagasan lung di laut nama cebagas dohot do nasida masuk tu paruhumani. Alanido amang dohot inang. Songon nataduk na kingdang songon paruhuman na di Portibion. Paruhuman na pinatupan ni Tuhani. Dang adong di si isarana. Molo di Portibion kan adong do jaksa penuntut. Adong do pembela. Adong do pengacara. Sudi parulaon ni colma. Ya tersurat do di buku ima panuratan ni debata. Ido naking taida di si didok di bagasan turpuk tai amang dohot inang. Ima naparjulo adong 2 macam buku digoari di bagasan turpukon. Naparjulo didok do di si ima buku panuratan pangulaon ni ganup jolma. Dia 12 didok disi. Dungi huida ma akan ang mati, akan namitmik ng akan nabalga. Jongjong di julo ni habang say. Jadi duka ma aka buku, dungi duka masada buku na asing. Ima buku hanguluan. Gabi diuhumi ma akan namatei. Marguru tu natar surat di bagasan akabuki hobar tu naniula nasida.
adong do buku panuratan pangulaon ni Cholma saliling mangulu ibana di Portibion. Alani do amang do inang dangadong Cholma nabuy manabunihon parulaon na laho mga pini membela dirina. Jala dangadong kasus ni Cholma. Parulaon ni Cholma naso tercatat di buku panuratan ni Debata. Dangadong kasus ni Cholma. Parulaon ni Cholma inamago sian panuratan ni Debata. Jala dangadong kasus naso binoto ni pihak na berwenang. Ya patardo saluhut na diadopan ni Debata dangadong deboy malua siane. Semua dicatat mulai kita lahir ke dunia ini sampai kita meninggalkan dunia ini. Buhama sude inganan nama cebuni di Portibion di sudi rahasia di Cholma nasipan di bagasan roha nasida. Adong doa mang do inang mungkin di ngulu ni Cholmai rahasia yang dia selalu simpan di dalam hatinya, di dalam hidupnya sampai akhir hidupnya. Yang sesungguhnya mungkin maaf amang do inang itu adalah rahasia perbuatan yang tidak baik, perbuatan kejahatan, perbuatan dosa. Yang mungkin dia merasa bahwa hanya dialah yang mengetahui perbuatan itu. Alai diboto debatado saluhut nai. Ido wana didok naking desa 10 tolu bei amang do inang. Gabe di uhumi maganub marguru tu naniula nasidabe. Jala buku paduahon didok ima buku hanguluan. Ima panuratan ni akan takas porsea di Tuhan Yesus jala na mangulahon akan adinggan. Songon parbue ni hapor siauna. Ternyata mang do inang adong buku, 2 buku di si panuratan niaka parulauta na sodenggan. Parulauta di bagasan hajahatotta, parulauta di bagasan dosa, jal adong do buku hanguluan. Panuratan ni ima diaka na mangulahon nadinggan songon parbue ni hapor siauna. Jala didokdo manangise na sojupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api. Ido didok desa 5 naking manangise na sojupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan api. Totua mang doho inang guartanung nga tersurat di buku hanguluan. Marhite-hite ima padidion nabadia di surat tondo guarta di buku pustaha hanguluani. Alai sotong holog guartai na tersurat di si. Alai nang doho do tersurat di si. Aka pangulaon nadinggan. Hobar tu hapor siauta saliling mangulu hita di Portibion. Jala ido na parpuri neng paingoton na. Asa marsihohot hita di hapor siauta. Jala taula manadinggan saliling hita mangulu di Portibion. Hidup ini adalah kesempatan amang dohot inang. Dangadong disukun di paruhumani haduan sadia liling ngulum di Portibion. Sahat dong ngulum 80 tahun. Sahat dong ngulum 100 tahun daw. Alai didok ahado nani ulam saliling di Portibion. Bukan ukuran berapa lama kita di dunia ini, tapi ukuran kualitas iman kita, apa yang telah kau perbuat di tengah-tengah dunia ini. Dang dohonon na disian no namang do inang songon ima parulaon di habata hotai bohado tiki mateho
ulaun sari matua do manang saur matua dangadong disukuni alay ahado nani ulam saliling di Portibion. Alatay do amang do inang ditiki masa pandemi COVID gudang nayak kadong atay nasopola di patupa ada habatahon ate sotong tadok gabit lang tu surgo na sida. Adat itu adalah merupakan cara kita hidup dan agama adalah cara arah hidup kita yang dituntun oleh Tuhan. Alanido amang dohot inang neng dohonot tadotong bukan berarti neng dohonon maralo hita tu adat. Adat itu selalu berdampingan dengan agama. Songona tadok naking adat merupakan yaitu cara hidup kita dan agama adalah arah hidup kita. Tapi bukan berarti lebih tinggi adat dari agama. Songona tadok nak kanin gudeng akkadong attai na sopola di patupa adat ditiki modding nasida alani pandemi COVID do akka situasi na asing do akka namate di bagasan lauti songona tadok naking. Tapi mereka juga mendapat iman kanin ya hak juga laho madapot hanguluan saliling ni leleng nai. Asa marhite-hite yamang do inang tentu banyak hal yang kita alami di tengah-tengah dunia ini. Gok akka parukilon, gok akka hamaolon, gok akka sitaonon. Jala ido tadda ni ngulu ni jolma na mangulu di tonga-tonga ni Portibion. Ido banna dido edetay partangisan do hape anggo hasianganon holso arsak sahit pe say manosak do totong ikon songgop hamatean alani dosai. Selama kita di dunia kita siap menderita. Ido teh amang do inang harus siap menderita. Molo dang lomoro hambe menderita sonang mamudum. Ido kan Maradian Madison. Rest in peace. Alay molo tapangido do gajang mamurhu Tuhan. Lehon diau hai pason Tuhan. Berarti kita siap untuk menderita, menghadapi tantangan hidup, menghadapi tantangan iman kita. Songonannya dopan ni ima halak Kristen na parcului, mereka dianiaya, mereka disiksa, mereka dipenjarakan, mereka diperhadapkan antara mati dan hidup. Bahkan mereka dibakar hidup-hidup amang do inang. Di kekaisaran Romawi hati hai memaksakan seluruh ima naginonggoman na asa manobba kaisar di hati hai. Dan orang-orang Kristen yang tidak mau mengikut kaisar mereka disiksa, bahkan digantung hidup-hidup di atas salib. Ya, dipersilahkan sebenarnya silangi uhuman haleau doi di halak Yahudi. Mereka diikat di batang-batang kayu dungi dibakar sungul lampu jalan di bain. Coba bayangkan amang doinang ibakar sungul lampu jalan di bain halak Kristeni. Iduan naro pangukapon nato si Johanneson. Madokon ternyata ada kehidupan molo marsitaono peho, molo menderita peho, molo susah pengulum di Portibion. Alani ha porsiaonmu ingot mah adong do hanguluan, adong do hasonangan saliling nililing na pinarade ni Jesus diaka na porsea di ibana. Dang sadia si tau tortaya mang do inang martibakon hasangapon sugup. Dang sadia si tau notay martibakon ima hanguluan las ni roha na pinarade ni Jesus Kristus diaka na porsea di ibana. Alani mari kita ya menghidupi kehidupan kita ini dengan hidup senantiasa menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, mangulu di bagasan Tuhani, di bagasan hasatiaon, mangulahon lomoni rohani debata. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Ditaruhoko hami sahatu ujung tahun parhuriaon, marningot hami di akadongan nami, nang parjulo modding dialapho tu hasonangani, paingoton hami petutu Tuhan sahat do Tuhan mateani,
Jala sahat dohami museto ari paruhumani, songon na dibaritahon hatam dihami di bagasan tikyon. Alani itu Tuhan saliling mangulu hami. Totong maho Tuhan na mangaluas kami marhiti todim todi perbadiai, memaknai hidup kami, mengisi hidup kami ini. Ima marhite-hite ngulu na totong, marha porsyaon, marha setiaon, jala mangulahon lomoni roham, di bagasan ngulu nami, pasu-pasu hatam, pasu-pasu nang sude ruas ni huriam, asarade dungo hami Tuhan, laho managam harorom, maju hami, ima tu hanguluan saliling nililing na marhite hamateani. Tuho mahupasat hami sudia karuas ni huriam, dohon yang di bagasan na keparuk kilon, parsahiton, homa Tuhan na mangalihon gugu dohot pas ni roha. Tarpuji maguarmu alaniasi dohot denggan ni basam. Mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Deo naik namang ihut laos jongjong mahita. So
Patangyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasan na moliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasaya kami pilihanon. Pati buluhan rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam takkas utadahami. Godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan, jalana mangulu rodi saleleng nileleng na, huingot hami sadarion akan amate sian hami, nang pajulohon tulabungmu, dihodo anak hisu ni Banua Gijang, jala diukap hodo idi akan amangasahon Tuhan Yesus Kristus, narukado rohanami sadarion, marningot ajal nami, dohot haheheon ni akadaging diari sugut, mauliate marohanami tuho, ala ditubuho ko hami tu pakirimon na mangulu, gabe partoha pahami dihanguluan na sorasuda, dada na madele hami diari parningotanon, alay na malungun do hami di sabulo ni toddi nami, nunga torop dongan nami naung nialapmu, tau si paingot do ujung nilakana sida di hami, bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakana mi be, sesungguli marohanami, mabahen tiruan na denggan, diaka pinopar nami, saya puli manamarsak roha, dohot akan namatean, asaunang mga dungi jala madeli na sida, say taiti marohana sida mamereng do paggijang, salehon todim tuhami, asa takas di hati dakon tuhami, nang dohot dohami anakmu, jala panean di arta na di Banua Gijang, say padaw magangguni roha sian hami, asa hot hapor siyon nami, maniop Tuhan Yesus si Pangului, adorang hubolo sami rura linggoman ni hamatean, molo homur mata nami be, ukap mamata ni rohanami, asa takas ni ida dalan Tuha sonangani, molo halang dila nami, soling, pargogoy mahami marhite-hite todimi, asa tarjauhon hami, ale amang, sahat tutanganmu matodiku, say patiurhian marohanami, asa hobas lakka nami, jalasonang hami, lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu cala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho,
jala di pasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu, mari kita saluhutna.